Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E mexicano Chicharito Hernandez a bira heroe di Real Madrid, anotando e gol na di 88 minuut di Real Madrid victoria di 1-0 y e pase pa semifinal di Champions League. Chicharito a bisa: "Ami a score gol, pero e ta di nos tur." E playoff semifinal junior a continua den Compleho Deportivo Franklin Barreño y den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Tania y River Plate a enfrenta otro na Piedra Plat, unda e muchanan di River Plate no un mal partido. Tabata ataca constantemente buscando gol, pero e defensa di muchanan di Madiki no tabata den nan anochi. E di Britannia ta aprovecha bon di esaki pa logra victoria di 7-2. RCA Dakota a topa den Stadion Guillermo Prospero Trinidad di manera e rivalidad entre dos ekipo aki ta keda. Un wega yena di tension y bon futbol di parti di ambos ekipo. Tabata Dakota, casi na final di partido, ta anota e gol cu ta duna un victoria di 2-1 riba RCA. Mirando cu den ambos e ekiponan aki nan, si bo mira bon, gran parti di hungadonan ta hungadonan cu ta milita den team grandi caba di hoofdklas. Y esey ta mustra cu e nivel tambe di junior ta basta halto. Y pesey awe nos por conta cu un publico grandi pa aprecia e tremendo partido aki nan, cu ta e rival eterno di Aruba su futbol. Y e publico ta disfrutando di tremendo wega di futbol. Ta cobra pa wega di junior? Si, entrada pa ekipo pa playoff di junior ya caba di existi pa e ultimo 2 aña, cual nos a cobra 3 florin pa entrada, mirando cu ora e wega nan bin den stadion, nos tin gasto nan tambe nos core nan y AVB ta purba di cubri esaki nan tambe door di cobra un entrada. Un entrada di parti ey. Bo mes cu ta encarga cu parti junior cu ta mirando e cos den bon caminda cu e playoff aki? Si, aki nos tin un total di 8 ekipo cu a participa den division di junior. No, aña pasa e candidato ta casi mesun cos. Otro aña ya caba AVB tin entendi cu tin dos ekipo mas tambe erbij. Dus e relacion total di junior cu 10 ekipo. Anto kier esey tambe lo contribui na e beneficio di futbol di Aruba en general. Si bo haya tur 10 ekipo di division honor, tin nan ekipo di junior, y ora hungadonan cu durante siman no ta hunga den hoofdklas, por mira accion di junior y asina toch keda den ritmo di futbol y asina cu na ora nan number wordo yama pa hunga den division honor, nan ta cla caba prepara. Ey tin muchanan cu ta hungando den playoff semifinal di junior. Pa e pelea di dia 2, tin cuater pelea riba schedule. Prome Christopher Pearson contra Said El Harak, Jesse Hart contra Mike Jimenez, cu ta invicto den 17 pelea, mescos Jesse Hart. Vasil Lomachenko ta subi un biaha mas contra Gamil Rodriguez y despues pa pone pa 10 or di anochi, mas o menos, o sea, Floyd Mayweather Jr. cu Manny Pacquiao, asina, tambe bira un diasabra, dia 12, un diasabra grandi pa boxeo. No ta perde, Ronnie. No, sigur cu si. Bon, hopi anticipa. Hopi bon.